Jumpa lagi bersama saya Shinsei. Kali ini saya akan memberikan tutorial mengenai bagaimana cara mengatasi sakit batuk. Ya, bagaimana cara mengatasi sakit batuk? Hanya ada satu titik dahsyat. Jikalau kalian atau teman atau saudara yang mengalami sakit batuk, cukup ditekan di bagian ini. Lakukan kurang lebih 3 menit. Kanan dan kiri. Insya Allah batuk akan segera reda. Agar bisa tidur, tekan di sini. Karena kalau kita batuk, kita nggak akan bisa tidur ya teman-teman. Jangan lupa follow Instagram saya, follow TikTok saya, subscribe juga, bagikan kepada teman-teman, keluarga, kerabat yang membutuhkan. Semoga video ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Salam sehat dan terima kasih.